Iọkwe, bar juon alen, welcome ñan Marshallese TV. Im ilo rainin elukkuun ḷap meḷeḷe jenaaj bōktok ikijjien small business. Im elōñ ruo guest ilo rainin. Im barāinwōt Kindness, eo me ej barāinwōt Marshallese liaison ilo jikuuḷ ko. Kōmro lukkuun ṃōṇōṇō bwe kōmro bōktok ruo guest ro me lukkuun ḷap meḷeḷe ko ippāer ñan community eo an Ṃajeḷ. Im epād ippa ijin, Janet im Edward, im erro naaj itok bwe erro en lukkuun kōmeḷeḷe kōn ta kein me erro pojak in kōmeḷeḷe ñan kōj. Im ilo aer ṇe kōmeḷeḷe, kōmro naaj kanooj kajjioñ translate ak interpret e aolepen meḷeḷe kein. Im ṃokta inaaj leḷọk ñan juon iaerro. This time I'll just give it to one of you. So Janet, maybe you can go ahead and kind of explain, introduce yourself. Absolutely. I'm Jeanette Balleza Collins, and I'm with Startup Junkie Consulting. And we are here with the Small Business Administration to talk about the services that we are providing for free to the Marshallese community to help aspiring entrepreneurs start businesses, get the help they need, and to grow here in Northwest Arkansas. Āinwōt an kalikkar, etan in Janet, im ej juon eo me ej jerbal ilo small business kein me rej kajjioñ itok bwe ren jipañ kōj ri-Ṃajeḷ eo me eṃōṇōṇō in itok bōk juon, kōṇaan bwe en pād ilo small business. Elōñ meḷeḷe ko me epād ippāer ñan kwe. Im relukkuun eṃṃan meḷeḷe kein, ñe kwōkōṇaan bwe kwōn lukkuun jeḷā meḷeḷe kein, ekwe eñin wāween aer itok bwe ren kwaḷọk aolepen meḷeḷe ko jenaaj aikuji. Okay. Great. Edward Haddock from the Small Business Administration. We're a small federal agency that was created back in 1953 to really help out small businesses and those who want to start small businesses compete for three areas. One is government contracting, the other one is capital access, and the third is counseling. So we want to make sure that those resources are available to everyone in the community. Eṃṃan, etan in Edward, im ej itok kōn wāween ko me jelukkuun bar aikuji, āinwōt an kōmeḷeḷe ijin, ej itok kōn wāween jāān, im ej itok kōn, what was the other one? What was the Capital access, counseling, and government contracting. Im contract ko an kien, im barāinwōt counseling. Counseling meḷeḷein kajjitōk ippaṃ, lale aolepen ta ko me rej pād ippaṃ ñan aer itok bwe ren jipañ eok ikijjien kōṃṃan business. Ñe elōñ aṃ kajjitōk ikijjien business, im kwōkōṇaan kōṃṃan aṃ business. Āinwōt aer ba entrepreneur ro im rej itok, elōñ aer idea im rekōṇaan business, ak reñak kilen, ekwe renaaj itok ippān koṃ aṃ kajjitōk. Eṃṃan, koṃṃool Kindness kōnke kwōmaroñ bar jipañ kōjro ijeṇe. Im so can you guys just go and explain, you know, to the Marshallese community what you have for them that is really important and they can be? Yeah, sure. So first and foremost, really, when you're new to a community or you come into a new area, finding your resources is usually pretty challenging. You know, if you want to or have an idea to maybe start a business, which is where we tend to focus, where do you go to? Who do you talk to? How can you get maybe a loan to start a business? Or if you have a business here and you might be struggling, what can you do to help improve that business? Or, as we had talked about earlier, if you have an idea, maybe you want to bring something back from the Marshall Islands to sell in your community, we can help you do that. So what we do is we provide counseling at no cost to the individual so they understand exactly what their resources are and help them build a roadmap to get where they want to go. Eṃṃan, ña ij kajjioñ bōktok wōt meḷeḷe kein me ñan kalikkar ta kein Edward ej kajjioñ kōmeḷeḷeik kōj, ej ba ñe ewōr kōṇaan ko ad ñan kōṃṃan ad business, im elōñ ḷōmṇak ko reṃṃan ñan arro kajutak juon business, ak kōjro juon eo me ej business kiiō, im kōjro struggle, ak epen arro kōṃṃane business eo aerro, elōñ jipañ ko ippāer. Im ñe kwōj itok kōn ḷōmṇak ko reṃṃan āinwōt kwōmaroñ bōktok jet wāween ko jān Ṃajeḷ, im kwōkōṇaan bwe kwōn business kaki, im kwōjjab jeḷā kilen kajutak business eo aṃ, ekwe kwōj itok im bōk meḷeḷe ippāer ñan aṃ kajutak business in. Ak ñe kwe eo me kwōj struggle ilo business eo aṃ, im kwōjjab jeḷā ia kwōj etal ñan e, kwōmaroñ bar itok ñan ippāer, im bōk aolep meḷeḷe kein me kwōnaaj aikuji ñan kōṃṃane juon business ak kōdepakpakḷọk business eo aṃ, kōṃṃane bwe en ḷapḷọk profit ko aer. Im men kein ke ejjeḷọk oṇaer. Im jeraaṃṃan eo in kōnke ejjeḷọk oṇāer ak kwōmaroñ itok im katak men kein. Inaaj bar leḷọk bwe Kanej en bar kajjioñ kōmeḷeḷeik ilo jidik ta ko me iar likjab jāne kiiō. I'm sorry. Etan, āinwōt ij bar kwaḷọk ke etan, āinwōt kōjeañ ri-Ṃajeḷ ke jekōṇaan kōṃṃan ad business ilo etan Arkansas in bwe āinwōt jej lo ke ri-Ṃajeḷ raṇe ilo Arkansas in relukkuun lōñḷọk jān jinoin. Im ijeḷā ke elōñ eṇ rekōṇaan kōṃṃane business ak reñak ren etal ñan ia, ak reñak ren kajjitōk ippān wōn, im reñak ren bōk loan jān ia. Im ilo tōre in ke elōñ ro rej itok jān business, rej itok ikijjien kien. Im kwōmaroñ bōk meḷeḷe jān er, remaroñ jipañ eok kilen wāween aṃ kōṃṃane business aṃ, ia eo kwōj etal ñan ie, bōkbōk aṃ loan ie, im aolepān meḷeḷein kein rej lewōj ke ejjeḷọk oṇāer. Im enaaj men eo bōlen eṃṃan ṇe bwe ejjeḷọk oṇāer ak kwōj etal tok im training, bōk aolep kain meḷeḷe jān er ijo kwō kōṃṃane business aṃ ie. Im ñe kwō bar kōnnaan business ko jān Ṃajeḷ, kwō bar tok im kōnnaan ippāer. Well, I mean, starting a business is hard, and when people have an idea, it's difficult to know what that first step is. And so we really try hard to make that easy, and give you the courage to take that first step. So whether or not that's information or an introduction to a possible mentor or to a customer, we ease that process so that people can clear the way to pursuing that idea. Business ke elukkuun pen kajutak. Ejjab juon jerbal eo epidodo kōnke elōñ men ko kwōnaaj deal kijeer. Kwōnaaj itok im lale, ewōr ke jāān im kab customer. Wāween aṃ naaj kareel ruia ro customer. Im wāween ko kein me rej itok bwe ren kōṃṃani ke rej itok bwe ren kaalikkar wāween ad itok bwe jen kōṃṃani business. Ñan kwe. Ñan kwe. Ilo kajjitōk ko aṃ. Āinwōt ke ejjab pen, ejjab pidodo. We also see that a lot of individuals may struggle initially when they come to a new place to find a job. And sometimes we also understand that maybe a traditional job isn't right for everybody. So entrepreneurship and business ownership can be an alternative to traditional employment. Ñan ad wōj itok ñan jikin ejjab juon wāween epidodo bwe jej itok im iiō jet wāween ko me rekāāl ñan kōj. Āinwōt kōj ri-Ṃajeḷ jeḷak itok jej iioon problem ko me jaar jab face ilo Ṃajeḷ, jej itok im face ilo jikin me rekāāl ñan kōj. Im ijellọkin bwe kwōn bar kōṃṃan jerbal ko jet, elōñ wāween ko kwōmaroñ, ijellọkin jerbal kwōmaroñ business. Im wāween eo rej kajjioñ kaalikkar ñan kōj ke ejjab jerbal eo kwōmaroñ kōṃṃane ak kwōmaroñ bar itok im business āinwōt bar armej rein rej pād ijin. Ijoke ñe kwōj jab meḷeḷe kwōj itok ippāer. Great. I think if you want to find out more information, a great place to start out is sba.gov. That's sba.gov. On our website, we have a wealth of information that covers everything we've talked about today. And if you look in the top right-hand corner, there's a drop-down box that you can change the website language to your native language. That'll help interpret and allow you to get this information in your native language. Ñe kwō kōṇaan bōk aṃ meḷeḷe, kwōmaroñ etal ñan etan website eṇ an koṃ im ej sba.gov, G-O-V. Im enaaj kwaḷọk website eṇ. Im elōñ juon bọọk ilo anmiiñ, anmooṇ, im ej kwaḷọk wōj kajin, aolep kain kajin ko ie im enaaj etan, waḷọk etan, aolep kain kajin im kwōj jipede. Ijoke, ejjeḷọk kajin Ṃajeḷ ie, ña ij tōmak. Bōlen kwōnaaj call e Tommy. Well, we come to the about the time, so if there are other things that you really want to express to the Marshallese community, it's up to you guys. So we'll make a meeting on that. Yeah. And I wanted to be sure it's SBA, so Small Business Administration. So B in the middle. Edward, do you have any last? Well, again, we're here to help everyone, and we want to make sure that if you are in a small business or you want to start one, that you either contact me directly, and I can offer my contact information via phone, or you can email me, or you can reach out to Jeanette and her team. We'd be more than happy to sit down and talk to anyone about where they're at and where they'd like to go. Ekwe, eñin show in an rainin ej lukkuun kaalikkar ñan kōj bwe ñe kwe eo juon im kwō kōṇaan bwe kwōn jino business, Elukkuun peḷḷọk opportunity kein ñan kōj ri Ṃajeḷ. Im jab kālikḷọk, keeṃaantak. Im itok im kappok meḷeḷe ippān rein me rej letok meḷeḷe kein ejjeḷọk oṇaer. Im thank you guys for coming. Thank you. Thank you. Thank you very much. We really enjoy the show. Thank you. Thank you. Ṃaṃa im baba ro, aolep im kōṇaan bwe en ejjeḷọk jorrāān en waḷọk ñan ajri ro nejier ilo jikuuḷ. Ilo iien ko rej dimkij, ewi wāween aer maroñ tōpar kōj? Wūn eo in bwe ren maroñ tōpar kōj ilo iien rot kein. Eḷaññe eṃōj aṃ eṃṃakūt ñan bar juon eṃ, ebar wōr aṃ nōṃba kāāl, ak eḷaññe ebar wōr meḷeḷe ko reoktak jān meḷeḷe ko ilo registration card eo, ej iien aṃ kōṃṃan oktak kiiō. Kūrtok jikuuḷ eo ilo iien eo eṃōkajtata. Wāween in ej ñan kōjparok aenōṃṃan eo an ajri ro nejid kōnke kōm kōṇaan bwe en eṃṃan jabdewōt ñan ajri eo. Iọkwe, bar juon alen, welcome ñan Marshallese TV. Im ilo rainin elukkuun ḷap meḷeḷe jenaaj bōktok ikijjien small business. Im elōñ ruo guest ilo rainin. Im barāinwōt Kandis, eo me ej barāinwōt Marshallese liaison ilo jikuuḷ ko. Kōmro lukkuun ṃōṇōṇō bwe kōmro bōktok ruo guest ro me lukkuun ḷap meḷeḷe ko ippāer ñan community eo an Ṃajeḷ. Im epād ippa ijin, Janet im Edward, im erro naaj itok bwe erro en lukkuun kōmeḷeḷe kōn ta kein me erro pojak in kōmeḷeḷe ñan kōj. Im ilo aer ṇooj kōmeḷeḷe, kōmro naaj kanooj kajjioñ translate ak interpret e aolepen meḷeḷe kein. Im ṃokta inaaj leḷọk ñan juon iaerro. This time I'll just give it to one of you. So Janet, maybe you can go ahead and kind of explain, introduce yourself. Absolutely. I'm Jeanette Bellesa Collins, and I'm with Startup Junkie Consulting. And we are here with the Small Business Administration to talk about the services that we are providing for free to the Marshallese community to help aspiring entrepreneurs start businesses, get the help they need, and to grow here in Northwest Arkansas. Āinwōt an kalikkar, etan in Janet, im ej juon eo me ej jerbal ilo small business kein me rej kajjioñ itok bwe ren jipañ kōj ri Ṃajeḷ eo me eṃōṇōṇō in itok bōk juon, kōṇaan bwe en pād ilo small business. Elōñ meḷeḷe ko me epād ippāer ñan kwe. Im relukkuun eṃṃan meḷeḷe kein, ñe kwō kōṇaan bwe kwōn lukkuun jeḷā meḷeḷe kein, ekwe eñin wāween aer itok bwe ren kwaḷọk aolepen meḷeḷe ko jenaaj aikuji. Okay. Great. Edward Haddock from the Small Business Administration. We're a small federal agency that was created back in 1953 to really help out small businesses and those who want to start small businesses compete for three areas. One is government contracting, the other one is capital access, and the third is counseling. So we want to make sure that those resources are available to everyone in the community. Eṃṃan, etan in Edward, im ej itok kōn wāween ko me jelukkuun bar aikuji, āinwōt an kōmeḷeḷe ijin, ej itok kōn wāween jāān, im ej itok kōn, what was the other one? What was the Capital access, counseling, and government contracting. Im contract ko an kien, im barāinwōt counseling. Counseling meḷeḷein kajjitōk ippaṃ, lale aolepen ta ko me rej pād ippaṃ ñan aer itok bwe ren jipañ eok ikijjien kōṃṃan business. Ñe elōñ aṃ kajjitōk ikijjien business, im kwō kōṇaan kōṃṃan aṃ business. Āinwōt aer ba entrepreneur ro im rej itok, elōñ aer idea im rekōṇaan business, ak reñak kilen, ekwe ren itok ippān koṃ aṃ kajjitōk. Eṃṃan, koṃṃool Kandis kōnke kwōmaroñ bar jipañ kōjro ijeṇe. Im so can you guys just go and explain, you know, to the Marshallese community what you have for them that is really important and they can be? Yeah, sure. So first and foremost, really, when you're new to a community or you come into a new area, finding your resources is usually pretty challenging. You know, if you want to or have an idea to maybe start a business, which is where we tend to focus, where do you go to? Who do you talk to? How can you get maybe a loan to start a business? Or if you have a business here and you might be struggling, what can you do to help improve that business? Or, as we had talked about earlier, if you have an idea, maybe you want to bring something back from the Marshall Islands to sell in your community, we can help you do that. So what we do is we provide counseling at no cost to the individual so they understand exactly what their resources are and help them build a roadmap to get where they want to go. Eṃṃan, ñan in kajjioñ bōktok wōt meḷeḷe kein me ñan kaalikkar ta kein Edward ej kajjioñ kōmeḷeḷeik kōj, ej ba ñe ewōr kōṇaan ko ad ñan kōṃṃan ad business, im elōñ ḷōmṇak ko reṃṃan ñan arro kajutak juon business, ak kōjro juon eo me ej business kiiō, im kōjro struggle, ak epen arro kōṃṃane business eo aerro, elōñ jipañ ko ippāer. Im ñe kwōj itok kōn ḷōmṇak ko reṃṃan āinwōt kwōmaroñ bōktok jet wāween ko jān Ṃajeḷ, im kwōkōṇaan bwe kwōn business kaki, im kwōjjab jeḷā kilen kajutak business eo aṃ, ekwe kwōj itok im bōk meḷeḷe ippāer ñan aṃ kajutak business in. Ak ñe kwe eo me kwōj struggle ilo business eo aṃ, im kwōjjab jeḷā ia kwōj etal ñane, kwōmaroñ bar itok ñan ippāer, im bōk aolep meḷeḷe kein me kwōnaaj aikuji ñan kōṃṃane juon business, ak kōdepakpakḷọk business eo aṃ, kōṃṃane bwe en ḷapḷọk profit ko aer. Im men kein ke ejjeḷọk oṇāer. Im jeraaṃṃan eo in kōnke ejjeḷọk oṇāer, ak kwōmaroñ itok im katak men kein. Inaaj bar leḷọk bwe Kanej en bar kajjioñ kōmeḷeḷeik ḷọk jidik ta ko me iar likjab jāne kiiō. I'm sorry. Etan, Edward ej bar kwaḷọk ke etan, āinwōt kōjeañ ri Ṃajeḷ ke jekōṇaan kōṃṃan ad business ilo etan Arkansas in bwe āinwōt jej lo ke ri Ṃajeḷ raṇe ilo Arkansas in relukkuun lōñḷọk jān jinoin. Im ijeḷā ke elōñ eṇ rekōṇaan kōṃṃane business ak reñak ren etal ñan ia, ak reñak ren kajjitōk ippān wōn, im reñak ren bōk loan jān ia. Im ilo tōre in ke elōñ ro rej itok jān business, rej itok ikijjien kien. Im kwōmaroñ bōk meḷeḷe jān er, remaroñ jipañ eok kilen wāween aṃ kōṃṃane business eo aṃ, ia eo kwōj etal ñan ie, bōk aṃ loan ie, im aolepān meḷeḷe in kein rej lewōj ke ejjeḷọk oṇāer. Im enaaj men eo bōlen eṃṃan ṇe bwe ejjeḷọk oṇāer ak kwōj etal wōt im training, bōk aolep kain meḷeḷe jān er ijo kwō kōṃṃane business eo aṃ ie. Im ñe kwō bar kōnnaan business ko jān Ṃajeḷ, kwō bar tok im kōnnaan ippāer. Well, I mean, starting a business is hard, and when people have an idea, it's difficult to know what that first step is. And so we really try hard to make that easy, and give you the courage to take that first step. So whether or not that's information or an introduction to a possible mentor or to a customer, we ease that process so that people can clear the way to pursuing that idea. Business ke elukkuun pen kajutak. Ejjab juon jerbal eo epidodo kōnke elōñ men ko kwōnaaj deal kijeer. Kwōnaaj itok im lale, ewōr ke jāān im kab customer. Wāween aṃ naaj kareel ruia ro customer. Im wāween ko kein me rej itok bwe ren kōṃṃani ke rej itok bwe ren kaalikkar wāween ad itok bwe jen kōṃṃani business. Ñan kwe. Ñan kwe. Ilo kajjitōk ko aṃ. Āinwōt ke ejjab pen, ejjab pidodo. We also see that a lot of individuals may struggle initially when they come to a new place to find a job. And sometimes we also understand that maybe a traditional job isn't right for everybody. So entrepreneurship and business ownership can be an alternative to traditional employment. Ñan ad wōj itok ñan jikin ejjab juon wāween epidodo bwe jej itok im iiō jet wāween ko me rekāāl ñan kōj. Āinwōt kōj ri Ṃajeḷ jeḷak itok jej iioon problem ko me jaar jab face ilo Ṃajeḷ, jej itok im face ilo jikin me rekāāl ñan kōj. Im ijellọkin bwe kwōn bar kōṃṃan jerbal ko jet, elōñ wāween ko kwōmaroñ, ijellọkin jerbal kwōmaroñ business. Im wāween eo rej kajjioñ kaalikkar ñan kōj ke ejjab jerbal ko kwōmaroñ kōṃṃane ak kwōmaroñ bar itok im business āinwōt bar armej rein rej pād ijin. Ijoke ñe kwōjjab meḷeḷe kwōj itok ippāer. Great. I think if you want to find out more information, a great place to start out is sba.gov. That's sba.gov. On our website, we have a wealth of information that covers everything we've talked about today. And if you look in the top right-hand corner, there's a drop-down box that you can change the website language to your native language. That'll help interpret and allow you to get this information in your native language. Ñe kwōkōṇaan bōk aṃ meḷeḷe, kwōmaroñ etal ñan etan website eṇ an koṃ im ej spa.gov, G-O-V. Im enaaj kwaḷọk website eṇ. Im elōñ juon bọọk ilo anmiiñ, anmooṇ, im ej kwaḷọk wōj kajin, aolep kain kajin ko ie im enaaj etan, waḷọk etan, aolep kain kajin im kwōj jipede. Ijoke, ejjeḷọk kajin Ṃajeḷ ie, ña ij tōmak. Bōlen kwōnaaj call e Tommy. Well, we come to about the time, so if there are other things that you really want to express to the Marshallese community, it's up to you guys. So we'll make a meeting on that. Yeah. And I wanted to be sure it's SBA, so Small Business Administration. So B in the middle. Edward, do you have any Well, again, we're here to help everyone, and we want to make sure that if you are in a small business or you want to start one, that you either contact me directly, and I can offer my contact information via phone, or you can email me, or you can reach out to Jeanette and her team. We'd be more than happy to sit down and talk to anyone about where they're at and where they'd like to go. Ekwe, eñin show in an rainin ej lukkuun kaalikkar ñan kōj bwe ñe kwe eo juon im kwōkōṇaan bwe kwōn jino business, elukkuun peḷḷọk opportunity kein ñan kōj ri-Ṃajeḷ. Im jab kālikḷọk, keeṃaantak. Im itok im kappok meḷeḷe ippān rein me rej letok meḷeḷe kein ejjeḷọk oṇaer. Im thank you guys for coming. Thank you. Thank you. Thank you very much. We really enjoy the show. Thank you. Thank you.